Manipuri University की regular VC registrar amadi non-teaching staff sing hapiyu haiduna Mahiroi singna talib demand thawaibi de haiduna University asige administrative block mamangda Mahiroi singna table chokri na chingba mai thaduna protest tawkre University asige constituent college sama oiriba DM College of Science ta taruk suba semester tamliba oinam keba kauba Mahiroi amana protest ase makhoi na tawning dana tawba nate hauzik DMU gi makhada laiba college sing da taruk suba semester tamliba Mahiroi sing mapan lamdi lairadana Manipur da laiba Manipur University da tamba fauba phangloidabagi mawong da laide Mahiroi sing asina QET thaba matamda Manipur pumbagi oina University asigi Mahiroi cha da humbudra de khanba ngamkhre adubu education da quality leizarabasu administration da soibadagi Mahiroi singi career manghalle Masigi mathakta first, second, third amadi fourth semester da back takiba subject singi exam yauna fifth semester ge normal exam hauzik fauba haidokthri maramasina QET ta mark wangna fanglabasu makhataba mahidi tamba fangloi daure haina pendaba fongdoklakhi Mahiroi singna chathakiba protest da we want justice matik chadaba VC amadi registrar loktho Mahiroi gi punsi kanbiyo down registrar hybrid chingbo kholau kaya sulauki John the one the interview load and loigraba why I don't come to lady BC register regular waiva the controller deputy controller then 6 time am sing 2021 the low loigraba atani I don't see 2024 over university asibu mangalage mulalage habiki mataguna namjin na thambiriba si government manung the kari agenda like si the khangjani yedo lena taning matabi asiu phangna hona phana ko matamasi police sajilakpa central force sajilebirpa si je karamba mediang da karamba view da ye student community asibu mangalage mulalage habiki mataguna Tasin bire ira haiba wafam asi thamjaninge haying dagidi PC PhD UG amadi PC kanguna tawduna leiba singa sa ahoina mateng yam chaungna pangani tuga haying dagidi tongan ba khongjang kya maru ma changsilani ado khoi tangai pharak da phada pharak tragadi banung tawba phawa tawrokani